lotholilanga uyavuya wena unethemba lotholilanga anga wena unethemba lotholilanga wena unethemba Kamabhelo la ngozondo khubona oqonto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa kulo elikhaya lencubeko yesintu kwavusilanga namhlanje being Saturday the 9th of October 2021 sihamba ke nalamayeza namhlanje sithi we are more than 300 videos kulo elikhaya 16,000 subscribers plus yebona bithi is growing ke lento bantwana bahle sithi wena muntu ke ungeka subscribe khawi join lento mhlawumbe ubuye umvusi khangela ezi videos i300 mhlawumbe khona ezawunika incasa utsho usubscribe senzani ke Saturday siyancokola siyafundisana sidiza amahlebo siyahleba namhlanje asenzi nenye yezo sincokola ngeempawu zendoda edlisiweyo uphele ize message ke namhlanje ndithunyiwe bantu abahlendenzela uba ningathi uthi ubhele zenithi ubhele zabhubhela nkosi yamadimoni uthunyiwe kwathiwa makeze nazo ezimpawu sizawujonga wena ke apha ngezantsi kwi-comments ukuba uthini masingene kuyo ke ndingakhange ndenze nenye i-announcement. Ukuba uyakwazi ujonga ezi videos zalapha ekhaya ikhona ivideo apho sithetha khona ngesibambelelo sothando apho sithetha ngebali lamadliso ukuba ayonto ifikayo into ekudala ikhona into yaseAfrika yayisenziwa inezizathu zayo kwajika izinto yenziwa ngezinye indlela yenziwa ngendlela ezihambe zakhwinisa asithethi ke ngokwenziwa kwayo lento yamadliso okanye ezizibambelelo singathethi ngendidi zazo sithetha ngawe ndodandini andithi mjongeni ke undodandini nijonge izimpawu sothetha ngeempawu ezilishumi sithi umntu lo ungutata xa edlisiwe nithi nimbona njani ndithi ubhele messenger unumber 1 bathi lo tata Bhele uba ngumntu lo ohleli nje unevalo xa ecinga ngenkosikazi yakhe athi nobuhleli phakathi kwamanye amadoda uzawumane ekhangela ukuba inkosikazi ayimbizi uzawumane esabela ukuba khangakhwazwe na ukuba ukude nenkosikazi uthi unobalisa Bhele uzawumane efowuna uyabuza ke omnye umntu ukuba Bhele ezimpawu ayizompawu zothando na andazi into umntana omhle sithetha ngendoda edlisiweyo kuthiwa ungulo muntu ngumasabela njalo unumber 2 ukuba le ndoda ihleli namanye amadoda noba kuxoxwa ntoni le ndoda ayikwazi uyigqiba incoko ingakhange igibisele igama lenkosikazi ingakhange isabele kunkosikazi ifuna unkosikazi acontribute okanye imdrege to le discussion unkosikazi angangeni kuyo kuba kaloku le ndoda izibona i-incomplete ngaphandle kwale nkosikazi usabuza omnye bayilo thando na unumber 3 le ndoda idlisiweyo kuthiwa iyazikhupha kwizinto zakowayo if and only if unkosikazi akayiboni eyakhe contribution kwizinto zasemzini ithi lento ukuba na unkosikazi is not interested kumasiko elikhaya kwi-well-being elikhaya nendoda nayo izikhuphile athi xa eyibalisa unobalisa athi Bhele ukufika kwayo lenkosikazi yadlisa le ndoda liphelile elikhaya le ndoda becomes a wedge between le nkosikazi become a wedge between le ndoda nabantakwayo le ndoda nelikhaya le nkosikazi iba ngu-go between even if kuxoxwa izinto zekhaya ezifuna amadoda ayibi indoda ke le ndoda Bhele ukuba unkosikazi akayinikanga ezo powers unumber 4 as a follow up ku number 3 kuthiwa le ndoda iqalisa yona ukuhoya izinto zakulomfazi ithi ngoku kungekho nto kokwayo iyandisa kulomfazi ifundisa abantwana bakulo akukho nto irongo utsho unobalisa akho nto irongo Bhele into esiyithethayo sithi le ndoda ayizenzeli ngothando le migudu ingaka iyenzayo iqhutywa liyeza utsho umuntu obalisayo azothi apha ku number 5 ilizwi lale nkosikazi
is final. Noba kuxoxwa ntoni, noba kwenziwa ntoni, noba kuthethwa ngokuthengwa kwenkomo, ukwakhiwa kwezindlu nezinto ezinonokwenza nokoluka kwabantwana bangamakhwenkwe, utata lona ulandela inkosikazi kuba kaloku le nkosikazi seyingutata walapha. Athi uNobalisa Bhele apha kunumber 6 ichaza ukuba le ndoda iyaxela, iyayeka ukuba yindoda ibe ngumntwana kweli khaya. Enkosikazi yazi buthini uBhele, yenkosikazi uyazi ba yenkosikazi nento engafuni uba le ndoda ide iyichaze. Uthi xa ichaza kuNobalisa uthi le ndoda ichaze batyhini inkosikazi, yazi ba ndibona ndincunyelwa ngubani, kuthene ndiqhela nje. Unumber 7 bathi umama lo uba ngumfazi abe yindoda ade umama lo abe ngumama wendoda. Uthini na Nobalisa? Kubuza uBhele. Uthi uNobalisa xa lo mama engamfuni umamazala, usisi lo xa engamfuni umamazala uyayeka ukuba ngumamazala, uba ligqwirhakazi. Umamazala uba ngumthakathi. Indoda ihamba ichazela abanye abantu ukuthi umama kamfuni umkam, ufuna ukumthakatha. Uyabhekeliswa ke ubhuti kuyo yonke into enokumsondeza kubantu bakokwayo, oosister bakhe, kuba kaloku usisi lo uyayoyika into kuba namhlawumbi kungakho abantu abaza kukwazi ukumcebisa utata lo. Uzawufumanisa ke utsho uNobalisa uthi Bhele, uzawufumanisa ukuba indoda lena sikunumber 8 neetshomi ezi iyasuswa kuzo, kuba kaloku itshomi nantsi ngoku itshomi ekhoyo uyabuzwa laa mbuzo oqala ukuba ayilothando na Bhele. Ndihambisa indaba mntanomhle, kuthiwa le ndoda idlisiweyo mayingabi natshomi emsebenzini, mayingabi natshomi estratweni, itshomi yayo mayibe yile nkosikazi, mayibuye emsebenzini izohlala apha phambi konkosikazi. Ayibalise uNobalisa ukubana iphela ngoku le ndoda iqotho seyijongana noDaisy noBold, seyinto yayo kuba kaloku yenza izinto zikankosikazi. Aqhube kuNobalisa, ndiyanoba ndikunamba bani ke bantwana bahle, kuba kaloku ndithe ndithunyiwe, ayonto yam le ndithetha ngayo. Uthi xa eqhuba uNobalisa uthi le ndoda Bhele uzawufumanisa ukubana phakathi kwabanye abantu iyindoda estrongo, istrongo kwiimeetings zasekuhlaleni, istrongo emsebenzini, iyindoda elwayo etyityimbisa umnwe. Mayifike apha ekhaya, stay soft. Utshilo umntu ngunumber 9. Kunumber 10 ukubana umama walapha uyasela, uzawufumanisa ukuba utata lo akonqeni ukumqhubela umama imoto. Ifike le ndoda ihlala apha etywaleni incume nje, xa ethuta umama makakhutshwa siwe ngapha, le ndoda inguloo driver walo mama. Athi xa eyidibanisa nonumber 11, zibhlungu ezi zinto sizithethayo, ezinye nawe uyazazi. Sukwenza ingathi lento iza noBhele awuyazi, uyayazi lento. Apha kunumber 11 kuthiwa uyakwazi utata lona ayazi ukuba inkosikazi yakhe iyancuma, omnye ade ayincedise xa isiya ekuncumeni. Khona ibalelela baliswa ngalo tata othi xa inkosikazi izolanda imoto ime phaa, ahambe afike ahage aphuze, uziphathe kakuhle nkosikazi, ndiza kubona ngomso, abhabhayise itsho imoto, pip awevishe, ihambe indoda. Abuye ke utata ahlala phezituphini. Wena mntu wasemdantsane usenoyazi lento yokuhlala esituphini kwamadoda. Uyayibona mosimizi yasemdantsane xa ndithe esituphini phaa izitepsini, chophe phaa izitepsini, utata imkile imoto, uzawuhlala ke kude kubetho 3. Is imagining uba uphi umama wenzani. Xa ebuya umama awelcomiwe with warm hug, with an open heart. Bathi xa bebuza abanye, yeBhele
lento yalomfazi ngathi noko ayikho nhle nje athubhele noma kwenzeka ntoni umfazi wami uyabuya noba uhambile uyabuya noba ubuye emva kweveki nanso lento besiyiphethe ndiyazibona ezinotes zininzi kodwa ndifuna ukugqitha kwezi minutes ndifuna singeneni ke nalapha kwi-comments niyongeze niyitsho kuba xa sesibuya ezinye ziza kuziphinda apho sizawube sithetha ngendoda ethakathwe ngunina indoda edliswe ngunina sawubuya ke siphethe wona lomba unjalo masingeneni ngapha kwi-comments wongeze uthubuza uphendule ungawulibala umbuzo othi ingaba ayilothando na elibhele siyekile ke yalala siyodibana Sunday Camagu.